Torendi Gregorio, tavolo 10. Tavolo 10, Barbero, ripeto.